Selamat sore. Jalan sudah mulai diperbaiki ya. Dan itu yang sisa kemarin sore ya bosku, truk batu bara, dan di belakangnya masih ada mobil sawit. Dan di belakang kita ini bosku, satu unit Hino 500 mau menghampar batu. Mudah-mudahan jalan ini bertahan untuk kebagusannya ya bosku. Itu bosku batunya ya. Lunak juga bosku batunya. Pertama tadi sudah habis batunya bosku, ini yang kedua ya. Sudah dikasih batu pun masih amblas bosku. Ini bawa batu juga nih. Ini laporan buat bosku-bosku semua ya, bahwa usaha perbaikan jalan sudah ada. Iya, digambang ini. Itu bosku, tuh kayu gambangannya ya. Udah kosong ya bosku. Oke bosku, ini mobil yang ketiga ya, masih dengan muatan batu. Kita lihat apakah tahan batunya. Batunya didatangkan dari Sumbar.
selesai penghamparan batu ya. Nanti kita tunggu truk bermuatan di bawah sana naik bosku, bagaimana nanti hasilnya ya. Setelah jalan diperbaiki ya, uji coba dulu satu unit kanter Euro 4 muatan batu bara. Tapi langsung dikawal sama Exa ya bosku. Apakah lancar? Masih lumayan licin juga di bawah sana. Oke. Habis napas. Ini rencananya mau didatangkan lagi 2 unit batu bosku, 2 Hino untuk yang di bawahnya ya. Amblas. Oke, seorang lagi. Apa gitu? Oke, gas. Amblas juga. Nah, itu yang di sana yang sudah dikasih batu ya bosku. Lancar nampaknya ya. Ini nanti kita lihat bagaimana kalau Hino sama Solen yang lewat nanti bosku. Nah, lancar seperti itu dia. Oke, lolos. Satu lagi. Nanti kita tunggu aksi driver kelas berat yang barisan belakang sana ya bosku. Ada airnya terpalnya. Kuat yang ini nih. Lengket juga. Oke, bantu sorong juga. Euro 4 gas HDX. Habis juga napasnya. Oke, bantu sorong. Kanter aja nampak dia jalan tuh membenam bos, bergerak tadi. Oke, lancar. Batu yang keempat ya, masih dengan Hino 500. Udah 4 truk ini bosku batunya ya, didatangkan dari Solo, Sumatera Barat. Ar-Rahim. Juga bosku. Itu batunya bosku.
belakang ada si Oren. Apakah tahan jalan ini ya setelah diperbaiki? Pinjam bosku. Amblas juga rupanya ya. Ayo gas. Masih amblas bosku. Padahal udah ditimbun batu ya. Oke bosku, dibantu sorong sama Eksa ya. Terlihat mulus ya, tapi namun menghisap ini muatan 35 ton bosku, 33 kadang. Langsung dicetaknya jalannya bosku. Bergerak tanahnya bosku. Lolos. Setelah diperbaiki ya. Oke, mantap. Kita lihat giliran si Oren lagi ya. Masih dengan muatan batu bara juga bosku. Ini rata-rata muatan orang ini 35 ton bosku. Paling sedikit 33, 32 ya. Ngumpul bosku. Gas terus Ren. Oke, lolos. Ngebul bosku. Udah mulai nampak ya, tercetak jalannya bosku. Oke, lolos. Ini rajin kali bapak nih bosku. Dari tadi lagi dikorek-korek tanah. Oke, lanjut berikutnya. Masih dengan si Oren. Ngebul lah. Kok gitu asapnya? Apa ini? Aman ini? Ulu. Oke, lolos. Setelah dibomak lagi tadi ya. Nah, baru keluar asap hitamnya. Belakang lagi. Sudah mulai keras jalannya ya bosku. Mantap. Tetap nyetak juga dia bosku. Oke, lancar. Oke, satu lagi. Masih dengan si Oren. Hari semakin sore.
belakang sudah terlihat truk sawit bosku. Rombongan kanter. Oke, mantap. Yo. Mantapnya. Oke, lolos lagi bosku. Mudah-mudahan sampai dengan selamat ke tujuan ya. Dan truk sawit mulai masuk. Kanter dipotongnya si Hino ya. ABS. Nah, lanjut Euro 4 RPG. Sebelahnya jalannya. Oh, ini Euro 4 juga nih bosku. Lanjut lagi. Urbaki. Lolos dengan mulus. Lanjut si Hino 500 lagi bosku. Jalan sudah semakin dalam lagi ya. Muatan gunung bosku. Lengket, lengket. Dan si Hino tuh lolos ya. Mantia bacaan belakangnya tuh di atas konsep. Disorong sama Exa ya. Muatannya full. Ulur. Mereng bosku. Loh, habis bak kawan. Apa ada tuh nggak ngegas ya? Kandas.
tuh minta selfie dia bosku. Pasangan romantis 2024 kan. Rela dibawa kembali lagi ya. Dan digeleder. Pokoknya kita pantau semuanya bosku. Truk ini keluar ya. Walaupun sudah gelap. Lolos satu lagi menyusul. Wow. Cepat amblas juga bosku. Di belakang sudah ada Hinodutro muatan batu bara ya. Lanjut Hinodutro. Di belakang ada kanter muatan batu bara juga. Dan jalannya sudah mulai tercetak kembali. Lolos. Lolos. Wes. Oke, mantap. Yo. Lagi. Belakang ada truk sawit muatan kanter. Ini muatan batu bara. Euro 4 nampaknya ya. Ayo gas terus. Operator Eksa sudah istirahat bosku. Lolos. Sawit. Sudah mulai dalam lagi ya. Nampaknya bakalan ada lagi yang nyangkut ini. Oke, lanjut. Di belakang batu bara lagi. Oh, di belakang si kanter ada Isuzu bosku. Si Black Mamba. Sudah mulai dalam. Oh, kan. Ada yang nyangkut karena sudah mulai dalam lagi kelihatannya. Dan di belakang sana sudah terlihat lagi satu unit Hino 500 ya bosku, seputih. Dibawa mundur lagi bosku. Mundur lagi. Jangan laju kali. Ini sengaja nggak kita zoom lagi bosku, karena cuaca sudah mulai gelap ya. Udah jam 6-an. Oke, dicoba lagi ya. Euro 4. Apakah lolos? Oke, gas terus. Naik. Oke, mantap. Akhirnya lolos juga. Digasak aja sama sopirnya lagi bosku. Oke, lolos. Oke, lanjut si Isuzu lagi ya. Salah kalau Isuzu nih. Isuzu besok kuek dah. Gas terus.
Mantap. Nah, ini Kita patahkan kata kecil itu. blok mamba. Oke, lolos. Mantap. Ush. Mantap, lolos. Oke, lanjut. Sekanter lagi bosku. Masih Euro 4 nampaknya nih ya. Yelelele, di sana aja tengah semua. Kandas. Oke, terus lolos. Mantap, lolos. Kanter, dia jalan. Oke, belakang lagi bosku. Mantap, lolos. Oke, lolos. Lanjut. Si Hino 500 si putih lagi bosku. Di belakang ada si oren. Apakah masih bisa lolos? Pokoknya kita pantau terus bosku. Masuk dabalnya. Terus muatan penuh gunung bosku. Mantap, lolos. Keren. Sudah mulai banyak keluar bosku, tangan saya digigit-gigit. Lanjut bosku, si oren, waduh, gambar sudah mulai kabur bosku. Muatannya pun menggunung. Putih asapnya. Apakah ini lolos? Nyamuk ini mengganggu aja deh. Mantap. Lanjut bosku. Nggak bisa ngezoom lagi kita bosku. Nggak bisa lagi ngezoom kita. Udah kabur dia kalau di zoom. Nyamuk ini mengganggu saya terus bosku, karena sini sudah mulai gelap. Di belakang tinggal si Hino satu lagi bosku, dan ini si oren. Mantap. Lolos. Wow.
tinggal satu si Hino lagi. Sanggup ya. Sanggup lah. Hino nih bos. Turbonya aja tuh ngeri. Lolos ini. Main kocokannya bosku. Mantap. Oke. Oke, mantap. Oke bosku, karena sudah lolos semua, kita pun bisa pulang dengan tenang ya. Mantap. Tunggu video berikutnya bosku.